Come, Holy Spirit of God. Yihla kaloku moya oyingcwele kaThixo. Lo mgomo ndiza kuthetha nani ngayo le mini namhlanje ucengana noThixo. Apho sithi, take us even to that day when the Holy Spirit of God fell to those people that were congregated in Judah. Sithi nathi kwityalike yethu and even in our journey of faith siwuve umoya oyingcwele kaThixo. Because many a times sizihambela ngawethu amandla and we are not empowered by the power of the Holy Spirit. And kuloo ndlela yokuhamba kwethu konqulo luka Yesu Kristu olungumsindisi engekho umoya oyingcwele siyabulaleka. Mhlawumbi unknowingly so senzakalise nabanye abantu bakaThixo. Ngayo le mina namhlanje I challenge you, even myself, ndithi isibabalo sikamoya oyingcwele masihle phezu kwethu siyityalike. For that the Holy Spirit of God to convict us afresh. Kukho ke into ethethwa ngabantu baka-IT, but you reboot and you're taking back kwi-original settings. When we're saying that we need to reboot indlela esinqula ngayo nendlela esenza ngayo izinto, sithi umoya oyingcwele makube sesizikithini sendlela yethu yonqulo nokho. Ngale mini namhlanje we deal with the subject that is so misunderstood. We deal with the subject that is so misinterpreted. Tolikwa ngendlela ngendlela. Perhaps we're dealing with the subject that is misappropriated by the society and sadly by believers. Isipho sikamoya oyingcwele is frowned upon when he manifests itself amongst the body of Christ. Kodwa siyava kweli lizwi lithi bazaliswa bonke ngumoya oyingcwele. Bona nje sengasizalisa nathi ngokutsha umoya oyingcwele. Perhaps it is because we are so accustomed to contain the manifestations of the Holy Spirit. Sithi sebenza kulaa ndawo ungasebenzi kule ndawo. Sebenza ngeli xesha ungasebenzi ngelaa xesha. Kodwa umoya kaThixo endimaziyo mna uyathubeleza. Umoya endimaziyo mna ngumoya kaThixo osebenza nasemfihlakalweni. The Holy Spirit of God is yearning to visit you even today. The question that I'm asking, are you opening your heart? Okanye uzawuthi inkonzo iyaqala ku page 104. Akho nto wrong nge-liturgy, but there will be something wrong with the liturgy if it's living behind the Holy Spirit of God. Because the liturgy must be empowered by the Holy Spirit of God. Baphile abantu bakaThixo. Mhlawumbi kukho ingxuba kaxaka ezityalikeni zethu nasekuhlaleni. It's because we frown upon the Holy Spirit of God. Isiqu sesithathu sikaThixo. Sithi nguThixo uyise, uThixo unyana, uThixo umoya oyingcwele. Namhlanje siphakamisa ke isiqu sesithathu sikaThixo. We know the Holy Spirit of God many a times it is frowned upon because it is associated with chaos and disorder. And I know it is also in the lenses of the evil one. Aza kusifaka kuto sithi xa senza umoya oyingcwele umsebenzi wayo sibone disorder ne-chaos. God, I challenge you today, Stefano Mahle, masimvumele umoya kaThixo asebenze.
Baninzi abantu abalapha kule tyalike that were confirmed. Archbishop yamkela umoya oyingcwele. That is not a cliche, but it is a gift that must engineer your journey of faith and empower you. Masingayilibali ke makholwa iphelele kwala suku lwe-confirmation, because ubalulekile umoya oyingcwele. Because by suffocating the Holy Spirit of God, we rob the church. For spiritual growth, we rob the church of growing in numbers. We rob the church of winning souls. And that is our core business. Our core business is not to come here and preach that which we want to hear. Our core business is for us to grow in Christ. Our core business is to win the souls of those that are still in the darkness. Ngumoya oyingcwele oza kusinika amandla amatsha okwenza lo msebenzi. Ayingomfundisi umhlonhle to commission you, but xa uthandaza uthi, good morning Holy Spirit. I wonder undiphethele ntoni na namhlanje. Because it is the Holy Spirit of God that reveals the riches of God. It is the Holy Spirit of God that continues, beloved, to release abakhonkxiweyo. Mhlawumbi silapha, we are under the bondage of spirits that we don't even know. But ngumoya oyingcwele kaThixo oza kuthubeleza awasusa amatyathanga asibambileyo. Masiwuvulele ke umoya oyingcwele usebenze kuthi. Masiwuvulele umoya oyingcwele uzise inkululeko entsha kuthi singamakholwa. I challenge the Mothers Union as they are going to elect this afternoon. Sivulele umoya oyingcwele adala into entsha ngaphakathi. Sivulele umoya oyingcwele asinike inkokheli for season such as this. Umoya oyingcwele bathandekayo nguye osenza sibambelele kuThixo. It is a bond that keeps us rooted in Christ. Esakuncuthuka umoya oyingcwele kuthi siyalambatha. Ngenye ixesha ke sithi simbanguze senze izinto ezingekho ncamnye nomoya oyingcwele. Ngale mina namhlanje, as we remember this day, I challenge you ukuthi umoya oyingcwele besisibabalo that we so appreciate. Yiva kaloku uGqirha uLuka, the chapter is 24, verse is 49b. Kunala mazwi. Hlalani kuwo umzi oyiYerusalem, nide nambathiswe amandla aphuma enyangweni. And uLuka xa ethetha la mazwi ewagqala uthi nide nambathiswe amandla aphuma enyangweni. And in English is saying, stay here in the city until the Holy Spirit comes and fills you with power from heaven. Nathi masihlala apha kuYesu side sambathiswe ngamandla amatsha. Kwayara sihlale kuYesu khona ukuze ukuphimisela kwethu nokucula ibe ngumoya oyingcwele osebenzayo kuthi. Abashumayeli sihlale kuyo uYesu Kristu khona ukuze umoya oyingcwele asambathise ngokutsha. In our respective guilds siyawudinga umoya oyingcwele. I'm not sure if there are people that are linguistic here. There is a coin that I've created myself of religiosity. You know, a state of religiosity is the one that is saying, I want to do this thing because it was done. You don't even ask questions why they were doing it. But umoya oyingcwele nguye osifundisa. Nguye umoya oyingcwele osivula ingqondo khona ukuze sibe nokwazi
okumkholisayo uThixo osibizileyo. But today, as we say, the Holy Spirit must be poured out on us for God's mission. Umoya oyingcwele akathululwa kuthi for our own edification. Umoya oyingcwele awuthululwa kuthi so that we can gratify ourselves, kodwa sithi makuzukiswe uThixo enyangweni. Umoya oyingcwele uthululwa kuthi khona ukuze sithunywe. Isipho sikamoya oyingcwele sithululwa kuthi ukusilungiselela ubuthunywa, so that we may partake in the mission of God, the missio Dei. Therefore asikwazi ukuzenza izinto zikaThixo singenayo umoya oyingcwele. Beloved, asikwazi ukuzenza izinto zikaThixo singenayo intumekelelo entsha yomoya oyingcwele. So in each and every day, you must say, ignite in me afresh the power of the Holy Spirit. For the Holy Spirit ignites in us a new vigor and a new zeal to do things of God. Ndiyaphinda ndithi asikwazi ukuzenza izinto zikaThixo singekuye umoya oyingcwele. Olu suku ke lwanamhlanje kum nawe, we must yearn for the infilling of the Holy Spirit of God. Isipho sikamoya oyingcwele sithululwa kuthi ukusilungiselela ukudandalazisa udaba necebo likaThixo losindiso. Mandisiphinde, isipho nesibabalo sikamoya oyingcwele sithululwa kuthi Stefano Mahle khona ukuze we partake in the mission of God yokwazisa ngosindiso lukaThixo. Icebo likaThixo losindiso loluntu is paramount to his plan. Kodwa ubumoya oyingcwele awukho, siza kubulaleka. But nanku kumphako mandikunike wona xa siza kujika. Sisithi yehla kaloku umoya oyingcwele usiphuthana, kuba asikwazi ukuba nalo moya oyingcwele singenaxolo. Asikwazi to incubate the Holy Spirit of God singenathando. Asikwazi to incubate this Holy Spirit of God singenamvisiswano nabantu bakaThixo. I challenge you, even myself, today to say, as the Holy Spirit of God will be poured upon us, let's start a new journey. Wayeke mana mangomso namazolo athi I wonder ebegqibe ntoni ngam. All we want to say is to say, moya oyingcwele thatha indawo. Moya oyingcwele thatha indawo. Take the center of my journey of faith. For it is the Holy Spirit that creates and recreates. It is the Holy Spirit of God that directs and leads us. Masihambe ke singumlumiso kaThixo osebenzayo ngathi. Athi umuntu ubumshile bumelwaneni ungabulisanga ukuthi molo mese, because you are convicted by the Holy Spirit of God. Napha endlini mhlamba kokuhlanga ukungene uthi usemhluthixo. Nasemsebenzini ungunkomi yahlanga ka ungene on Monday uthi I'm convicted afresh by the Holy Spirit of God. In your leadership in this church uthi umoya oyingcwele ungaphakathi kuwe kwaye uyandenzisa khona ukuze umsebenzi kaThixo uhambele phambili. Lastly, as I learned, beloved, ngumnqweno nenzondelelo yam singama Stefano Ngcwele,
that we may be yearning for this infilling of the Holy Spirit. But we cannot be filled by the Holy Spirit of God if you're not reading the Bible. You cannot be filled by the Holy Spirit of God if you do not pray. I ask you then, how is your closet? When last did you sit in your closet and saying, God, I only seek your face. I seek your guidance in all that which I sought to do. I sought your guidance in leading this parish, more than to lead it in my own eloquence. But I sought your guidance, O Lord, in all my endeavors. Masiphumeni ke maStefano Ngcele sikhumbula ukuthi we ought not to be a lukewarm church. We cannot be a lukewarm church if we are in the Holy Spirit of God, because umoya oyingcwele kaThixo ngumlilo ovuthayo ngaphakathi kuthi. Simcela uThixo asinike ke these benefits kamoya oyingcwele. Moya oyingcwele usasaza uthando lukaThixo ezinhliziyweni zethu. Umoya oyingcwele utyhila izinto ezinzulu zikaThixo kuthi, because the Holy Spirit of God searches even those areas and the chambers of your heart that you want to conceal. Some of us, as we are seated here, we are hurting, and as such we are hurting other people. But we ask the Holy Spirit of God to restore us and to reconcile us. Umoya oyingcwele usisiqinisekiso sokuba sikuye uYesu Kristu nobawo sibizileyo. Because the Holy Spirit of God is in unity with the Son and with God. And I end by saying, vumela kumoya oyingcwele to capture you. Vumela umoya oyingcwele as we celebrate and commemorate this day, akufundise, akutyhilele izinto ezintsha, khona ukuze uThixo abe nokuzukiseka kuthi ngokutsha. Onendlebe zokuva makeve. Amen.
Yalela imithandazo esiyenzela iKhekhe Katolika ikwazi amandla omoya wakho, ukuze bonke abantwana bakho bavumelane ngenyaniso yelizwi lakho elingcwele, bahlale emanyene beseluthandweni lwakho. Sikelela isigaba sakho uSharon ukhangela likabishophu wethu kunye nekhabo kaBishophu wethu nabo bonke abanomsebenzi belizwi nesakramente zakho, ukuze bathi ngenhlalo nokufundisa kwakho balubonakalise uzuko lwakho, ukuze zisondeze kuwe zonke iintlanga. Vuleka uphumelelise siyakuthandaza abo bazamela ukusasaza kweendaba zakho ezilungileyo, uwakhanyisele ngomoya wakho onke amaziko omsebenzi nawemfundo nawokuphilisa. Sithandazela abo basemagunyeni nakwizikhundla zolawulo phakathi kwezizwe, ukuze balawule ngobulumko nokulungisa, bakhuthaze uxolo nolonwabo ehlabathini lonke, kweli bandla nakubo bonke abantu bakho kwimisebenzi yabo yikubabalo lwakho lwasezulwini, ukuze silinde ilizwi lakho eligcwele ngeentliziyo ezidlamkileyo ezikuhlolayo, sikukhonze kunyanisekileyo konke ubomi bethu ngokwemfesane yakho babo yonwabisa uphilise abo basezintathathini nasezinsizini, abasweleyo kwanabagulayo. Sikubonga sisukulela ngabangcwele bakho bonke ngokukodwa nentombi esiyeleleyo uMaria kaYesu Kristu Nkosi yethu, nalawo amagama ezizukulwaneni zonke, saye sikunyalela izigaba zakho ezakhayo, sithandaza ukuba thina singene kunye nabo kwizaliseko yovulo lwakho olungapheliyo. Sitsho sonke, Amen.